이만한 사실입니다. 어디 가만있어? 이리스 비브레이션. 네. 다녔습니다. 브랜치라! 왔어! 진아. 왜나 이거? 와, 됐었어. 좀만, 좀만 들어간다, 좀만. 10 секунд! Вот, ура, я помню!
Денис, побей, шашама. Оп, первый раунд. Бенчи раунд доехал. Чарма, чарма, шли. Yes,
Бекзат мен, Бекзат. Бек ашыда кет тур. Эй, күрмөсү аны. Өсүн такөр. Ор. Мала токен. Кет, мала токен. О, жаксы. Жаксы. Абема, мала ток. Ой, сес, сес. Мала ток. Орун, токтотпа. Узбай ен дарасма. Жаксы аян, аян акыр. Yeah.
Отрубила, ебло! Давай, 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 давай! Корпус голова, подходи с гардом, с гардом! Сергеевлен бірнеше сәтті кейін осылар жекпе-жектер күн кешегіске жекпе-жектер боламыз. Ал біз марапаттың ресімінде бүгінгі спорттық шарамыздың құрметті қонақтарымызды шақырамыз. Бұл мерекеміздің арнайы қонағы құрмет пен парасат ордендерінің иегері профессор Оралбек Ботбай мырзаны және де Қырықбай Мейірлан Махамбетұлы мырзаны ортаға шақырамыз. Сонымен, құрметті ханымдар мен мырзалар, төрешілердің бір ауыз шешімімен бұл кездесуде жеңіске жеткен Қызыл бұрыштағы жауынгер Асан Жеңісбекұлы.